Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman sekalian, selamat datang di channel Sarjana Herbal. Dan selamat berjumpa kembali sahabat-sahabat subscriber channel Sarjana Herbal. Senang sekali rasanya bisa berjumpa kembali melalui channel ini. Semoga kita dalam keadaan sehat walafiat. Baik teman-teman sekalian, kali ini saya akan memberikan sebuah tips, sebuah info yang insya Allah bermanfaat untuk kita semua. Info kali ini adalah tentang bagaimana caranya agar punya papa tidak mudah keluar ataupun lebih lama keluarnya. Namun sebelum saya lanjutkan, bagi teman-teman yang belum berlangganan di channel ini, bisa menekan tombol subscribe yang berada di bawah video ini. Karena dengan begitu teman-teman telah membantu channel ini untuk terus berkembang dan memberi semangat kepada channel ini agar setiap harinya selalu memberikan info-info terbaru, tips-tips terbaru tentang dunia kesehatan. Baik teman-teman sekalian, ternyata daun delima ataupun yang seperti di video ini memiliki khasiat ataupun manfaat mampu menyembuhkan diare sehingga punya papa tidak mudah keluar. Dan caranya pun cukup mudah, kita cukup mengambil 7 helai ataupun 7 lembar daun delima, kemudian kita tumbuk halus dan kita seduh dengan air panas sebanyak 1 gelas. Kita tunggu hingga hangat ataupun sampai dingin, barulah kita minum air tersebut secara rutin setiap hari, 1 hari 1 gelas saja. Cara ini benar-benar ampuh menyembuhkan diare. Tidak hanya untuk orang dewasa, anak-anak pun bisa disembuhkan dengan cara ini. Mungkin itu saja info dari saya, semoga bermanfaat. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.